Pano ndi Panyosa Voice Box nkhani pano zimakhala za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye nthawi zambiri kuno ku Malawi timamva chaka ndi chaka kuti ayi ku Malawi kuli njala kusowa chakudya, koma nthawi zambiri nkhani zake zimakhala kuti njalayo ikumenya kwambiri kumwera komanso chigawo chapakati. Ndi pano amayi wena akufunsa kuti anzathu akumpoto iniyo chinsinsi chanu ndi chani, fika kuti nkhale mvula itavumba bwanji dzuwa lingamenya bwanji inutu kumpotoko sitamvepo kuti ayi kuno anthu akudya zikhawo ena amwalira chifukwa cha njala. Kodi anzathu amalawi kumpoto chinsinsi chanu ndi chani? Mwinatu enafe titha kuphunzirapo ndi kusintha mmene zinthu zathu zimayendera makamaka ku nkhani ya chakudyayi. Ndene khali modzi kuti tioneka kilipamika mpasa kamaliza chonde mwika maganizo anu in the comment section below pano Panyosa Voice Box. Kadi imene ndeti khalite nayo anthu akumpoto chinsinsi chanu ndi chiti kuti muzidzidyetsa 1 to 30 January to December? Sitidamveko kunena kuti kwanuko olo mvula itavuta mwa mtundu wanji, sitidamveko kuti munthu wafa kumpoto atadya chikhawo. Mumatani zimayenda bwanji? Chinsinsi chanu chili pati? Kapena mumadziwa kunena kuti pa dziko yapa ineyo sindaonongerepo mphamvu zanga, sindadzalepo chilichonse. Ndiye chimene chamera pamene pachi chitokhala chakudya kapena chitokhala chiphe. Ndiye kuti mwina mumakhala ndi common sense yambiri uzindikira kuti ichi chili apa chinchiphe ndithu. Chinthucho kati sudaonongerepo mphamvu, sudadzalepo. Ukachikumbapo bwanji kuti uzikaganiza kuti ichi chakudya. Kodi nthawi yodya zinthu za mchire ikadalipobe? Kodi panopo tikukhalabe mu old stone age yonena kuti anthu sitipanga cultivate chimene tikufuna kuti tidye? Anthu akumpoto pepani tiphunzitseni amalawi, tizindikiritseni kuti kodi tizitani kuti mwina mchiridwe kapena chikhalidwe chodya zinthu za mchirezi chichepe kuzigawo zinazi. Kuzigawo zina za dziko la Malawi chikhalidwe chodya zinthu za mchire chichepe. Titengereko mmene mmachitira inu anthu akumpoto, tiphunzitseni ndithu. Napapata ineyo napapata tithandizeni. Mitundu ina ya dziko lino la Malawi kudyabe zikhawo za mchire. Khani yaka kuti fetereza, khani yaka kuti chani? Sono nkumadabwa kuti kodi inuyo fetereza amene mmagwizira ntchito ndi uti? Kodi inuyo madzi amene mmagwizira ntchito ndi ati? Kodi inuyo anthu akumpoto njira zake mmatani ndithu inu tikufunseni ndithu. Kufunsa sulakwa koma taphunzitseko mitundu inayo adziwe